Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ningbaw, ningtau ningbaw hte komiti salang ni kaw nna, ginjaw ginra, ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti hte ana zinli makawp ninghkap ai magam bungli hta yakhak dudang ai lam ni hpe tang madun tsun jahpra hpawng hpe November 19 ya shani, Jeyang hpyen yen dabang lakawn lanawng komiti rung kawn galaw la lu sai re. Hpawng hta ya byin nga ai COVID-19 ana zinli hpe tang du hkra gara hku makawp maga la lu na, ginjaw ginra, ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kata hpaw shabawn da ai komiti ni rai nga ai, Sara tau hkyen shajin hte htaw wa htaw sa komiti, malu masha komiti, si gawn lajang komiti, shim lam hte seng ai komiti, lang ra ai rung arai ni hpe tam kahkyin ai komiti ni galaw nga ai magam bungli ni hta kaning re yakhak dudang ai lam ni nga ai. Ndai mayak ni hpe ginjaw COVID makawp ninghkap komiti kaw nna gara hku shang lawm karum madi shadaw ra na ngu ai lam ni hpe madung tsun jahkrup ai re hpe chye lu ai. Ndai ginra hta COVID-19 ana zinli a majaw, yakhak ai lam amyu myu nga ai re. Grau nna gaw anhte a hpyen yen dabang ni hkan mi kaw nna yakhak nga ai hta COVID-19 ana zinli a majaw, grau yakhak ai lam ni law wa ai. Ginjaw COVID-19 makawp ninghkap komiti kawn mung, ana makawp maga ai lam hpe n-gun dat galaw nga ai hta, npawt nhkap re ai lam ni mung nga na re. Rai tim, ana zinli hpe makawp maga lu na matu gaw, tinang hkum tinang lit la makawp maga ai lam mung, grai ahkyak ai nga nna, ginjaw ginra, ginwang ginjaw uhkang du, du kaba Sahkung Seng Naw ya na zawn hpaji jaw ai re. Hpun nga masa hta htan na mung, yak hkak ai lam nga i, anhte bungli shang ai lam hta hte yak ai lam nga ai. Rai nna, anhte hpyen yen dabang ni hkan mung, mi kaw na hpyen yen ai a majaw yak hkak ai lam ni gaw grai nga na re, nga taw nga chyalu sha re. Rai timung ya, yak hkak ai ngu na anhte wa dai hku na, asuya hpe sha lit shatsam tawn da n mai majaw, anhte ndai COVID ana hte seng ai gaw grau nna, shinggyim masha matu hkrit ra ngu na i, asak sum machyi lam hta gaw grau na ni hpe rai nga. Hpyen majan hta nga yang gaw, pyi naw gaw, ndai gaw grau hkrit ai. Ndi hte ma n mu ai. Tinang hkum tinang nan e, sadi maja la shan yang gaw n mai. Komiti hpaw da ngu gaw bungli hpren hkrang na daram sha re ai. Ana ahkya na tsep kawp e, n byin hkam ga na ngu gaw n loi ai. Dai majaw na hkum nye hkum hpe makawp maga la na gaw yawng anhte dinghkrai hku na e, hkyak ai re ai majaw gaw, dabang kata kaw nga ai, anhte mung mare masha ni hpe, nang dabang komiti hte nang lawk salang ni gaw grau nna e, ndai hpe mi n daw mai yu n taw na, anhte galaw sa wa yang gaw, grau nna anhte shim lam lu na na re ngu na e, tsun yu. Laiza ginra kata lai wa sai October shata 3 maga kaw nna, COVID-19 ana zinli kap pra shadang ni grai sawng wa ai majaw, ana zinli kap pra shadang hpe shayawm lu na matu November 23 ya shani kaw nna, lockdown tara masat let, ana gawn hkang ai lam hpe galaw nga ai re. Laiza ginra kata na hpyen yen dabang shara ni hta mung, kap pra ai masha law wa ai majaw, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a lam masan kata positive byin ai masha hte contact person hpe san san tawn nna, si gawn lajang ai lam ni hpe n-gun dat galaw nga ai re hpe mung chye lu ai.